hora del pájaro loco. Perdonen. Les presento a mi jefe, Waterland. ¿Qué hay de nuevo, Loquillo? Hola, muchachos. Me alegro que estén con nosotros. Loquillo y su pandilla les han preparado infinidad de sorpresas. Verán muchas caricaturas. Pero eso no es todo. Loquillo ha prometido un documental especial. Que pasen un rato agradable. Esta vez sí estoy bien prevenido. En esta ocasión nada irá mal. Ahora sí, veamos otra caricatura.